Ma yella tesɛam aɣbel, ur tceffum ara ɣef wayen i txeddmem, ur tceffum ara ɣef wayen i tebɣam ad tissinem, neɣ ɣef wayen i tebɣam ad tlemdem, qqimet yid-i la vidéo-agi ma tebɣam ad teẓrem d acu i d la meilleure méthode i tzemrem ad tebɛem, i tzemrem ad tesxedmem i wakken ad tecfum ɣef 90% n wayen akken i txeddmem, neɣ n wayen akken i tebɣam ad tissinem. Peu importe wayen i tebɣam ad tissinem, d leqraya, neɣ d axeddim, neɣ peu importe le métier, peu importe d acu i tebɣam ad d-tissinem, ma yella tebɛem la méthode-agi, ad tizmirem ad tecfum ɣef 90% n wayen akken i txeddmem, neɣ n wayen akken i tettelmadem. Azul fell-awen. Ass-agi ad d-nemmeslay ɣef la pyramide de l'apprentissage i d-isnulfa Edgar Gall i yellan professeur et chercheur en éducation. La méthode-agi tesɛa six étapes i nezmer ad nexdem, neɣ i nezmer ad netbeɛ, i wakken ad nissin, neɣ ad necfu ɣef lḥaǧa akken iwata lḥal. Et donc, la première étape, lḥaǧa tamezwarut i nezmer ad netbeɛ i wakken ad nissin lḥaǧa u ad necfu fell-as s lewqam, c'est la lecture neɣ d leqraya. Acu kan, leqraya-agi-ni drus, axaṭer nezmer ad necfu kan ɣef 10% n wayen akken i d-neqqar. Donc, ma yella teṭṭfeḍ-d adlis, neɣ un article, neɣ un journal, teɣriḍ-d deg-s ayen i k-yehwan teɣriḍ-d, tzemreḍ ad tecfuḍ ɣef 10% kan. Bien sûr, ad d-heddreɣ ɣef ma yella teɣriḍ-d kan, mačči teɣriḍ-d et en même temps tu prends des notes, en même temps tu vas faire un résumé de livre, et cetera. Donc, s l'étape-agi tamezwarut, tzemrem ad tecfum ɣef 10% n wayen akken i d-teqqarem. L'étape tis snat i nezmer ad netbeɛ, c'est l'écoute, neɣ ma yella tselleḍ i walbeɛḍ yessefham-ak-d lḥaǧa, neɣ ma yella tselleḍ un audio, tselleḍ-d akkagi i la vidéo-agi, yezmer lḥal tserseḍ tilifun à côté, aql-ak ad tselleḍ acu d-qqaren kini. Peu importe wayen umi tselleḍ, tzemreḍ ad tecfuḍ ɣef 20% kan n wayen akken umi tselleḍ. Donc, xir l'étape-agi tamezwarut qui est la lecture, acu kan drus quand même. Ma yella neṭṭef-d amedya n wedlis, ma yella teɣriḍ kan, yezmer ad tecfuḍ ɣef 10% n wayen akken i teɣriḍ. Ma yella tesliḍ-as, yezmer ad tecfuḍ ɣef 20% n wayen akken umi tesliḍ. L'étape tis tlata, c'est la démonstration, neɣ ma yella tebɣiḍ ad tlemdeḍ lḥaǧa, neɣ ad d-tissineḍ lḥaǧa, ad twaliḍ albeɛḍ i ixeddmen ayen akkenni i tebɣiḍ ad d-tissineḍ. Donc, ma yella amedya tebɣiḍ ad d-tissineḍ amek i leḥḥun iḥulfan, neɣ amek i leḥḥun les émotions, neɣ amek ara tesɛuḍ akteṛ laman deg yiman-ik, yezmer lḥal ad twaliḍ les vidéos-inu, tid i d-xeddmeɣ dagi YouTube, neɣ tid i d-xeddmeɣ TikTok, Instagram, peu importe le réseau, u ad tecfuḍ ɣef 30% n wayen akkenni i tettwaliḍ. Donc, ma yili teɣriḍ-d lḥaǧa, ad tecfuḍ ɣef 10%, ma yili tesliḍ-as i lḥaǧa-nni, ad tecfuḍ ɣef 20%, ma yili twalaḍ albeɛḍ ixeddem lḥaǧa-nni, en même temps tselleḍ-as bien sûr, ad tecfuḍ ɣef 30%. L'étape tis rebɛa, c'est la discussion, neɣ ma temmeslayeḍ akked walbeɛḍ, neɣ avec un groupe de personnes i yettarbaɛ deg yemdanen, u ad tɛerḍeḍ ad tesqerdceḍ akked-sen, neɣ ad tɛerḍeḍ ad terreḍ ɣef iseqsiyen-nsen, u ad temmeslayeḍ akked-sen ɣef usuji-nni neɣ ɣef wayen akkenni i tebɣiḍ ad tissineḍ. Ma yella amedya tebɣiḍ ad tissineḍ akken iwata lḥal amek i ttenharen takeṛṛust, tzemreḍ ad tqeṣṣreḍ akked walbeɛḍ neɣ avec un groupe de personnes ɣef wannect-agi. Mi ara tqeṣṣreḍ akked-sen, u ad tɛerḍeḍ ad terreḍ neɣ ad sen-tmuddeḍ ṛṛay-ik, u ad terreḍ ɣef iseqsiyen-nsen, ad d-tfiqeḍ d acu i tessneḍ akken iwata lḥal, d acu f wigi tecfiḍ, d acu n wigi mazal txuṣṣeḍ, neɣ d acu i mazal ur tessineḍ ara, et donc par la suite, ad truḥeḍ ad tɛerḍeḍ ad d-tissineḍ annect-nni. S la méthode-agi de la discussion neɣ umeslay akked wiyaḍ nniḍen, ad tecfuḍ ɣef 50% n wayen akken i tebɣiḍ ad tissineḍ, neɣ n wayen akken i tebɣiḍ ad txedmeḍ. Newweḍ-d ar l'étape tis xemsa, ur ḥemmlen ara ad xedmen imdanen, ur ttizmiren ara ahat ad xedmen, axaṭer ttas-asen-d tewɛer, ttnadin kan ayen isehlen. L'étape tis xemsa, c'est la pratique. Ma yella tebɣiḍ ad tlemdeḍ lḥaǧa, ma yella wacu tebɣiḍ ad tissineḍ, ilaq ad txedmeḍ i wakken ad tissineḍ. Et donc, ma yella neṭṭef-d amedya tkeṛṛust, ma yella tebɣiḍ ad tissineḍ amek ara tnehreḍ, ilaq ad tnehreḍ i wakken ad tissineḍ amek ara tnehreḍ. C'est pour ça, tella ciṭuḥ la théorie, ma truḥeḍ ad tesɛeddiḍ le permis, ad tesɛeddiḍ le code, ad k-d-yessefhem akk amek ara txedmeḍ, et cetera. Et ensuite, le plus important, i wakken ad tissineḍ ad tnehreḍ, xas ad k-d-yessefhem amek ara tnehreḍ, mais le plus important, mi ara tebduḍ ad tnehreḍ, imaren ara tissineḍ tanhart. Et donc, s la pratique, neɣ ma yili txedmeḍ ayen akken i tebɣiḍ ad tissineḍ, ad tecfuḍ ɣef 75% n wayen akken i tebɣiḍ ad tlemdeḍ. Et enfin, la sixième étape, anda i nezmer ad naf ahat 1% n yemdanen, neɣ 0,001% ahat, n wid i ixeddmen annect-agi-ni, c'est l'enseignement. Et donc, ma yella tebɣiḍ ad tissineḍ lḥaǧa s lewqam, u ad tecfuḍ fell-as akken iwata lḥal, ad tɛerḍeḍ amek ara teslemdeḍ-tt i wiyaḍ nniḍen. Ma yili tesselmadeḍ ayen akken i tebɣiḍ ad tissineḍ i wiyaḍ nniḍen, ad tecfuḍ neɣ ad tissineḍ ad txedmeḍ à 90%. Donc ad tecfuḍ ɣef 90% n wayen akken i tettɛaraḍeḍ ad sen-teslemdeḍ i wiyaḍ nniḍen, axaṭer à chaque fois mi ara tekkreḍ ad teslemdeḍ lḥaǧa, neɣ i wakken ad teɛreḍ ad teslemdeḍ lḥaǧa i walbeɛḍ, ilaq ad truḥeḍ ad tnadiḍ fell-as, ilaq ad d-tissineḍ lḥaǧa-nni, ilaq ad txedmeḍ fell-as les recherches, ilaq ad twezneḍ le pour et le contre, tu dois te poser plein de questions, et cetera. Donc, ma txedmeḍ akk les recherches-agi, neɣ ma d-tɛeddiḍ akk ɣef les étapes-agi, iban belli ad tecfuḍ akter, u ad tissineḍ akter, u ad tlemdeḍ akter, neɣ plus rapidement, plus efficacement, ayen akken i tebɣiḍ ad tlemdeḍ, que widak i d-ittɛeddin neɣ i ixeddmen kan xemsa-agi les étapes f wigi d-nɛedda i tazwara-agi. Et la septième étape a wen-d-rnuɣ nekkini, qui est la cerise sur le gâteau, ma yella tɛeddam-d ɣef les six étapes-agi-nni. Donc, ma yella tɛeddam-d ɣef la lecture, ma yella tɛeddam-d ɣef l'écoute, ma yella tɛeddam-d ɣef la démonstration, ma yella tɛeddam-d ɣef la discussion, ma yella tɛeddam-d ɣef la pratique active, ma yella tɛeddam-d ɣef l'enseignement neɣ ɣef uselmed i wiyaḍ nniḍen n wayen akkenni i tebɣiḍ ad tissineḍ. Et donc, ma yella fkiɣ-awen-d amedya-is i wakken ad nefhem akken iwata lḥal, asmi d-découvriɣ le développement personnel-agi, bdiɣ-t s tektabin. Bdiɣ qqareɣ tiktabin. Après, ḥebseɣ la musique. Donc, sneqseɣ, lliɣ selleɣ xilla la musique lawan-nni, mačči xilla xilla, mais lliɣ selleɣ quand même la musique. Donc, kkseɣ la musique-nni, uɣaleɣ selleɣ i les livres audio. Donc, les livres audio, c'est la deuxième étape. Tazwara qqareɣ les livres, après uɣaleɣ selleɣ i les livres. La troisième étape, uɣaleɣ ttwaliɣ des vidéos YouTube. D'ailleurs, dinna i d-ufiɣ belli ulac wi d-iheddren ɣef le développement personnel s teqbaylit, et donc ça m'a donné un énorme coup de boost, axaṭer iɣaḍ-iyi lḥal amek armi nekkni ulac wi d-ittmeslayen fell-as s teqbaylit. Et donc, la troisième étape, akken i wen-d-nniɣ, ttwaliɣ des vidéos, et donc ɛeddaɣ s ttawil, s ttawil à la quatrième étape qui est la démonstration. Donc, la démonstration, yettekki deg-s les vidéos YouTube, axaṭer il y a des mini-formations, on va dire, di YouTube, acu kan, uɣad quelques programmes de développement personnel. Donc, di les programmes-nni, ad k-d-sfehmen beaucoup mieux que ma yella twalaḍ i la vidéo, amek ara txedmeḍ lḥaǧa, comment gérer tes émotions, comment gagner de l'argent, comment ceci, comment cela, ayen i k-yehwan ad tlemdeḍ. Donc, c'est la démonstration. Et par la suite, mi walaɣ iɛǧeb-iyi wannect-nni, mi walaɣ bɣiɣ ad xedmeɣ annect-nni, ruḥeɣ xedmeɣ plusieurs formations professionnelles pour devenir coach. Donc, ensuite, ɛeddaɣ ar l'étape tis xemsa, qui est la pratique. La pratique, j'ai commencé à faire des vidéos moi-même. Donc, kmaṣaɣ xeddmeɣ les vidéos meqbel ad zzuzereɣ akid-wen les vidéos, meqbel ad partageɣ akid-wen les vidéos, xeddmeɣ-tent deg uxxam i yiman-iw weḥd-i, i wakken ad waliɣ qu'est-ce que ça donne et pour m'entraîner. L'étape tis setta, ɛeddaɣ zzuzureɣ-d akid-wen les vidéos, xeddmeɣ daɣen des coachings. Asmi xedmeɣ la formation, par exemple, xedmeɣ plusieurs dizaines de coachings gratuits. Donc, xedmeɣ, ɛeddan, ur ẓriɣ nekkini, ɛeddan 50 les coachings, 50, 60 les coachings baṭel, i wakken, justement, ad xedmeɣ ayen akken i bɣiɣ ad issineɣ, wa t-issineɣ akken iwata lḥal, je vais m'entraîner, wa ad waliɣ anda i mexṣuṣeɣ, ad ruḥeɣ ad d-rnuɣ timussniwin nniḍen, et par la suite, ɛeddaɣ ɣer l'étape tis setta, anda i d-zzuzureɣ yid-wen ayen i d-ssneɣ nekkini. Ataya donc, en bref, wamek i d-ɛeddaɣ nekkini ɣef les étapes-agi-ni di le domaine-agi le développement personnel neɣ le coaching. Tella lḥaǧa nniḍen daɣen qui est importante, f wigi ilaq ad d-nemmeslay, c'est que yezmer lḥal, même si tɛeddaḍ ɣef les six étapes-agi-ni f wigi wen-d-mmeslayeɣ, tu auras pas les mêmes résultats ahat que quelqu'un d'autre. Ayɣer? Axaṭer le niveau d'engagement, ma d-tɛeddiḍ ɣef les six étapes-agi-ni, le niveau d'engagement-inek, de motivation-inek, est-ce que tḥemmleḍ ayen akken i tettabaɛeḍ neɣ ur tḥemmleḍ ara, ad irnu mliḥ. Donc, mačči am wakken ma yili walbeɛḍ iqqar kan taktabt i wakken ad tt-iɣer, ikked walbeɛḍ nniḍen i yeqqaren, i yettnadin ad d-ifhem, i yettruḥun, yettḥewwis-d ɣef les informations-nni, ɣef umdan-nni, ɣef l'auteur-nni, ɣef la recherche-nni, et cetera. Donc, ma yella keččini teqqareḍ kan bac ad teɣreḍ, neɣ t'es pas vraiment engagé, txedmeḍ les six étapes-agi, mi txedmeḍ-tent kan akkagini, ur tseɛɛuḍ ara le même résultat que wayeḍ nniḍen i yengagin à 100% deg wayen akken i ixeddem. Taya ihi newweḍ-d ar taggara n la vidéo-agi. Ma yella tesɛam aseqsi, neɣ tesɛam une suggestion, neɣ twalam belli yella wacu ixuṣṣen, neɣ yella wacu izaden, neɣ iɛǧeb-awen wannect-agi, ǧǧet-iyi-d un commentaire, xedmet un like, zuzret daɣen i wayeḍ nniḍen i izemren ad d-isfaydin. Abonnit ma yella werɛad tabonnim. Ma yella tesɛam iseqsiyen nniḍen, tzemrem ad ten-id-txedmem di les commentaires, tzemrem ad ten-id-tceggɛem dans un message en privé di Instagram neɣ di TikTok, Mass Meddaḥ. Awal-iw ar dagi, tanemmirt i kunwi yeqqimen ar taggara n la vidéo-agi, ar timlilit.